Kawi ka manbei kawa da tip kam ka Imonhiphi Pala, kawa em 38 snem i rta, ka khon yong ka Barbara Pala, kiwa chong wa sah ha ka chnong Mowkyndeng, West Jaintia Hills, da wiar ko ynne i step ka 21 tarik na Mawryngkneng. Kiwa ha yung da khana kiwa kani ka manbei toh kawa em i chitom, wei dang mut ki u li booh ka cha Sanker, Mawroh, Shillong, yow phah sumar heipor 10 waje i step. Wei hapyrdi wa dang lai luti, deiwa kwah ko u hiar neidaw wa emkaam i met, manda poi ha Mawryngkneng, kani ka manbei khlem da che yong bru, da yut ko na kiwa ha yung, khlem ye de u bood dien ya ka. Kiwa ha yung da pyrchang ki u thooh ya ka waroh chi sngi, tangwa ym em de u chem dien ki ya kani ka manbei. Da pyntip wa da pan yarap na ki bor yong ka aiñ wow yaleh u thooh ya ka hadooh katni. Lyngba kani ka khubor, kiwa ha yung ha sem da kyrpad ki ya ki lok ki jor, lada em kiwa yoo ne chem ya ka wow sñiawbha ki u pyntip deiwa phone ha kini ki number: 7005695919, wa 9560667281. Kani ka manbei sap ko da ka Hospital Round Neck, Rongtpai.